Hello guys! Hi! Hello! Ngayong hapon. Ano pong pangalan Ito guys, mo? DJ Awewew. Ano po? Mananawagan ka? Dili. Ako di ay si DJ Inday Garutay. Ako kasi 63 anyos. Nakasinati ko sakit-sakit sa tuhod. Pagsugod na kong tumarog. Wala, naging akong tuhod. Salamat. Ano po ba kayong kumakanta? Oh, dugay na kong si kanta. Sige ko kanta pagpata para ako napakustihan sa akong mama. Sige rin ako. Ano ko, sahay po, kinang mo kanta ko sa banyo. CR ko, dito. Ano po? Pwede sa malibang? Hindi. Ah, dili. Kailangan pa-dextrose ka muna namin bago ako kumanta. No? Kasi baka bumigay yung... Ha? Dextrose good? Okay na kayo na. Vaccinated na ako. Vaccinated. Don't forget to be vaccinated, guys. That's you. Oo, vaccinated ako. Na-refine na po ko, guys. Vice. Nakampay, mukhang hindi ka pa outpatient, lumabas ka na eh. Kaya mo naman. Kaya na, Vice. Kaya na. Kaya na, T-Reg. Oo, laban. Laban dyan. Laban. Siguro. Good luck. Any last words before you sing? Awewew! Okay, so... Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Thank you. Thank you pa. Thank you guys. Thank you. Version ko yan, no? Sure na mo yung rawi ako magutong version nga. You know that. Tagi na version. Kuha. Oo, parang nasipra mo ng buwan. Besides sa singing, mukhaon ko o bumbilya, luwa ko ganakunda, mulatay ko grambre, split ko kuan, 4th floor, hantod ground floor, naka-split, naka-ana. Hindi pa kami nakaka-move on dyan, mo. Teka lang, dali lang. Hayaan mo mag-sink in muna sa amin yung unang talent. Sobrang na-entertain po ako sa'yo tonight. Thank you, Moira. Ikaw get. But for me, na-entertain ako sa'yo. Tagay ako niya, Pasensya ba? Ikaw ha, sa case mo ha. Okay. And everything else, but singing. Thank you for the laugh. Mas thank you ka, James. Ako na lang si Nadine, okay na guys, tanang. Basta kuyuga lang ko siya Siargao. Kuyawan. Funny ka, Thank you po. but I don't see you being the Philippine Idol. Pwede ka maging komedyante. Ang cute mo. Thank you, Teraj. Nakuha ko yung essence ng kanta. Pinasaya mo kami ngayong araw na to at doon magpapasalamat kami sa iyo. Yeah. Thank you, Meme Face. I love you. Yeah. Let's vote. It's a no for me. It's a no for me also. That's a no for me. Mahal na mahal kita pero no ha sa Idol Philippines. Pero okay na guys. Mag-goal guys. Basta sa ako, James, tawag lang. Okay lang. Tagay later. Ato ta sa IT Park. Okay. Ikaw ang iwang unang case. Pati Raj, ang dami mong karaoke. Bye guys. Pulutan sisi ha. Thank you guys sa. Ito tayo guys. Later. Asa naman na namin plate yung tanan. Sige go. Gusto ko guys. Thank you. Bye bye. Thank you. Thank you. Salamat.